Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмӗ паян та чунсене кисретет. Йӗпреҫ районӗнчен 4000 ытла ҫын ҫаратти тӑхӑнса вӑрҫа кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Родионов та пулнӑ. 1941 ҫулта тӑван килӗнчен тухса кайса вӑл каялла таврӑнман. Кӑҫал Карели Республикинче вӑрҫӑ пынӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Хӗҫ-пӑшал юлашкисемпе пӗрле салтак виллисене те тупнӑ шыравҫӑсем. Вӗсенчен пӗри Чӑвашра ҫуралса ӳснӗ Петр Кондратьевич Родионов пулнӑ. Ӑна салтак медальонӗ тӑрӑх тата ятпа хушамат ҫырнӑ хут пулӑшнипе тупса палӑртнӑ. 1941 ҫулта Петрозаводск хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫура татӑлнӑ унӑн пурнӑҫӗ. Ҫак кунсенче салтака юлашки ҫула ӑсатма ял ҫыннисем, шкул ачисем тата тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Халӗ вӑл Буинск масарӗнче арӑмӗпе ывӑлӗ ҫумӗнче канлӗх тупӗ. Унӑн ячӗ вара ӗмӗрлӗхех тӑванӗсемпе ентешӗсен асӗнче юлӗ.